Hey muchachos, bueno, les voy a mostrar cómo es que van nuestras terneritas. Al inicio tuvimos muchas complicaciones porque se nos salían y se nos salían por allá, por acá. Eso les iba a comentar. Porque no están acostumbradas y cuando un animal no está acostumbrado, pues prácticamente se salía. Intenté primero poniéndoles, como a los animales grandes, una hebra de alambre. Claro, no le puse tan alto, pero le puse bajito. Pero ellas se saltaban y todo. Y ya pues, entonces decidí ponerle mejor tres. Bueno, al inicio empecé con una, después con dos, igual se pasaban y todo, pero después ya fui con dos, tres y ahí ya no se han pasado. Y están comiendo, son felices. Y ya en unos momentos les daré sus biberones, muchachos. Eso.